Riri ni igongona ria mathiko ma abitha wa muhohio riria ritabanirio kiharo-ini kia Olmoran, igongona riria riguciririe aikari aingi magicakaya kurwo ni mundu urerutire kurangira itura riri. Robert Lopem ni umwe wa maabitha a NPR aria merutire kunyita itemi ria kung'ethanira na ekinaĩ aria makoretwo makiagagia muingi wa matura ma Olmoran kurumirira uhaguku wa ugitiri uria ucungiriirio ni aici a mahiu methaite na micinga ya kila wakati. Tunawashukuru pia kwa ushirikiano wenu. Riri ni igongona ritabanitio rungu rwa ugitiri munene, aria mathiko-ini macio magicakaya ciiko cia wikinaĩ no iratabanio ona thengia gukorwo na muigana munene wa mbutu ya borithi aria matumitwo gicigo-ini kiu kung'ethanira na thina uyu. NPR tuzidi kuwaombea, na yule ana mipango mibaya na NPR atakufa mwingine mbele ya NPR. Kwa hivi kama hii vita ni ya kisiasa, tunasema yule Mungu aishie milele. Damu ya mtu wowote ambaye imemwagika irudi mikononi mwa wale wako na mipango mibaya kwa ajili ya watu wa hapa Olmoran. Aria aya mahinyiririe bata wa thirikari gutacukia makinya marumu na kugacirithia birigiceni ya ugitiri yongererwo mayu, makienda President Uhuru Kenyatta gwikinyia kuo kuona no maragirika ni tharikira ici. Tuko pamoja ya haya mambo na inafaa tuhitaji kufanya kazi pamoja kutafuta njia. Tafadhali sisi tunaitisha Uhuru mwenyewe afike Olmoran aone matatizo yetu, ni kwa sababu vifaru si suluhisho, kwa sababu tangu zifike hakuna kitu kimefanyika. Sisi tunaomba sisi watu wa Olmoran tushughulikiwe na serikali. Gukinyagia riu maabitha kenda a ugitiri a muhohio nio matharikirwo na kugurario ritana rigikio kuri thirikari ria gwetha njira nyandanduku cia kuhitana na ekinaĩ aya. Serikali itaingilia kati mambo haya kwa sababu kila mara watu wetu ndio anaopigwa risasi. Ngero cia wikinaĩ no irathie na mbere na gutabanio matura maya ma Olmoran na Sosian, guku muingi wa matura maya ugitigwo ukiyuria ngikorwo maabitha maria mari muhari-ini wa mbere kumahe ugitiri nio morotetwo ni njangiri, hihi kwao kwega ni naku. Ngiribotera Inooro TV kuma Olmoran, kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.